Mano baliau Endang Sati? Iyo, sapatah kato dipulangkan kabake Endang Sati. Itulah kato nan sapatah nan tadi. Sambah tibo karibaan Endang Sati. Nah, urang jorok nagari mandaki ka kubu banyak, tandonyo adaik lah tadiri, sambah manyambah dipabanyak. Ka panukuak siriah jo pinang. Nah, karapatan lah angku-angku jo niniak mamak nan saundang-undang turun timurun pusako jawek-bajawek limbago sudah kambang cupak pun sudah tagakkan. Janjang pusako tanggo adat sipaik aniko arum manis langgam budiman jo arifin tapek balinduang cadiak pandai. Sandi aman tiang salamaik hukum adie timbang piawai calak lubuak caro malako ampang labuah balam ka inggok palito adat di nagari. Cadiak nan pandai malakukan lai jo arif bijaksano mampaham lapa jo makna mangkin nan 44. Suluah bendang caramin taruih palito sadang jumaik pangikuik sudah sunnah Rasulullah. Indak diatok bilang gala pambilang patok buah parsambahan. Atolah nan ka jadi baka buah parsambahan dek ambo. Nan diangkek bujang palakek sarato bujang si Rajo Janang, iyo bujang palakek iyolah cakek, iyolah kancang si Rajo Janang. Manatiang nasi dengan gulai nan diangkek bujang palakek sarato andang parsambahan nan capek kaki nan ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Nan manatiang ka ruang selo, nan maanta ka tampek kito masiang-masiang. Tagak badiri bujang janang, lakeklah serong tando nan Arab, gigih Makassar namokan. Tatelang kupiah di kapalo, jawek bajawek cawan gulai, cangkia ketek balantangkan, teko gadang pamacah ruang. Lorong ka pado susunannyo, baumpamo pajar tabantang, baumpamo kasiak di lautan. Lorong ka pado sanduak nasinyo. Di tapi samuik biriang, tangah-tangah talago panuah nago, bajuak kiri jo kanan, di sanduak mangkok malimpah, di suok tungkai tido sagantang, barai di tanak panuah lah kancah, di kuali makanlah urang sanagari. Indak diatok dibilang gala, ka pambilang patok buah parsambahan. Atolah nan ka jadi buah parsambahan dek ambo. Tantangan edangan aluran nan ka tangah lah kito caliak basamo-samo, lah kito pandang barami-rami. Kok kurang-kurang ka manukuak, kok santiang-santiang ka mambilai. Atolah nan kalaluannyo bana dek ambo. Barupo aia di galeh mintak diminum, nasi di piriang mintak dimakan dek Endah Sati nan basamo, cuma sakian sambah jo titah dipulangkan karibaan Endah Sati. Kayo. Kalau dibilang sampai. Oh, silakan. Kini nan 44, jikok mudo nan samo panjang, jikok manimbang nan samo barek. Mambacik taraju nan bagati, saketek nan indak namo kanai, sabarih nan indak namo lipo, namun indak namo putusangnyo ka baitu juo. Ado nan patuik alah sekek, ado jo salah sajinjiang, lai libuik nan papek, garak nan daripado Allah, barih daripado Nabi. Titi sapanjang anu, baturuik sapanjang jalan, bapakai alek nan biaso, pulo adaik nan biaso. Kini tu tumbuah makanan tibi, tumbuah sarupo kini nangko. Dek angin nan bapuhun, ujan nan mamulo, panyakik nan baasa, kato nan bapangka. Apolah pangka kato dari kayu tadi, pakai ambo. Nan badiri di urang tapi, nan susun urang tangah, nan bacaliak urang rami, pandang basamo-samo. Baitu asinyo balaku, dari basuh pun tatap pulo. Lo lipat di badan diri ambo, di salam tajabo panarapek, samo kapado nan basamo yo mananti, samo kayu.